ТӀарикъат жиб буго бахчараб жо. Жакъасеб къуялъ ругел муридзабазул балагьаздасан ккола жодоца гьаб тӀарикъат гьаби витриналда лъулеб товарлъун. Гьединанго рекламалъун жодоца гьаб гьаби. Гьеб буго бищун кӀудияб гьаб тӀарикъаталде балагь бачӀиялъе ккараб сабаб. Мисалалъе босани, Узбекистаналда вугев заманиялъ къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс абула цо узбекасда, тӀарикъаталъул хабар ккедал, нужер шайих кивинха вугев абун. Гъос абула, гьедин букьа-букьарав чиясда бицулев чийищилев устар вукӀулевин абун. СагӀид Афандияс абулеб буго, къуддиса сирругьу, гьагъадинав вукӀизе кколила муридин абун. Гьаб тӀарикъаталда жаниб гьал чӀумалгицин цо гӀадиял чӀумал теха, кӀи-кӀи чӀумал гьалдал, гӀадамазда цере къватӀире рахъун гьаригицин гьеб адаб те буго. Ще, жив щвараб бакӀ гӀадамазда лъачӀого букӀизе. Нилъер жакъа гьаб дуниялалъул агьлуялъул бихьинаб цӀуязул бахчараб жо букӀулареб киниги гӀавраталъул, муридзабазулги жакъасеб къуялъ бахчараб жого гьечӀин абуниги мекъса ккелаб. Гьедин бегьилищха? Бегьуларелъидал. Гьелъ нилъеца гъоб тӀарикъат жиб сверизабизе бегьуларо цо киса-кибего рукъ бацӀцӀулеб тряпкадул мисалалихъ. Киса-кибего бегьилищха? Гьеб нилъеца бегьуларо хӀалтӀизабизе. Нилъеда цо лъикӀаб жо гьабулел ругилан кканиги, гъолъ къуйдаса къуйде, къуйдаса къуйде къимат хулеб букӀула гъоб жуялъулха. Нилъеда ккола гъоб къиматин абун, амма гъолъул гьайбат хула. Гьайбат хула. Ще, букьараб жо жиб-жиб къуйл бихьулеб бугонани, доб жо ккуни гъира досул букӀуларо. БукӀинищха? Гьелъго нижер кӀикӀун арамахалъ ахбазанги бусун, УхӀлире, КъулецӀмаре, Ахкентале, доб ахбазан гьечӀеб, доб бихьичӀеб бакӀалда ругел гӀадамаз доб ккулеб бихьарамаха нижергогицин аппетит бахула доб ккунех. Гьел жакъа къуялъ нилъ руго нилъецаго къимат хвезабулел чих. Къимат хвезабулел чи. Щеха гъодин бугеб, щегурелъидал жагьилал рукӀиналъ, гӀелму гьечӀолъиялъ. Иракъалда тасаввуфалъул бицулаго, 10-11 хадув чиясдаса цӀикӀкӀарама чӀезе туланила гъоб. Ще, агьлу гурел чагӀи цӀикӀкӀанин абух. Агьлу гурел чих. Гъозе щиб гъо бичӀчӀилев агьлу гурел чагӀазах. Жакъа нилъеца агьлу гурелзухъе гурони гъов гьабулеб гьечӀеблъидал. Интернеталдасанги, дубанисанги, гъубасанги. Гьелъ гьабулеб жо гӀелмияб куцалъ букӀизе ккола. ГӀелмияб куцалъ букӀизе кканани, къасе къачӀечӀого хуласату адаб цӀализе ккола. РекӀехъе лъалан цере рукӀарал муридзабазда хуласату адаб. РекӀехъе лъалан. ТӀухьдулги домаха рукӀичӀо квералъ хъвазе тӀамулел хасал гӀадамалги рукӀана. РукӀана гури? РукӀанах. Квералъ хъвазе гӀадазе кьуму харжги, цебе доб заманиялъ мадрасабахъ цӀалулел рукӀарал, гӀелму нухда хутӀарал чанги хатӀ лъикӀал гӀадамал рукӀана, гъоди-гъодинал муридзабаз ккулел жодоего тӀехь бугониги, щиб бугониги хъвазех. Гьединал хъварал тӀухьдул гӀемерал руг, хъварал тӀухьдул гӀемерал руг. Жакъа нилъер кьабун вуго букьанагӀан, цӀалулел чи гьечӀого руго. Гьелъ гъов цӀаларав чиясул лъай батӀаяб букӀула. ЦӀаларав чиясул бичӀчӀи батӀаяб букӀула. ЧӀехӀиял муридзабазда гьоркьов гӀунги гьечӀунани гъозул тӀабигӀат бусизе. ТӀухьудасан гъобги цӀалун гьечӀунани, киса гьасда аб лъалеб, лъазе рес бугебила? ГьечӀеблъидал. Гьеб мехалъ гьабулеб жо букӀула гьагалдасаги гьагаб, ахӀмакъалдасаги ахӀмакъаб, тухалдасаги тухаб, тасаввуфалъул агьлу гуреб, тасаввуфалъул гуребгицин агьлу ад белъанхъулев. Гьедин вукӀизе бегьуларо мурид абулев чих. Гьедин вугунани, нилъеца гъоб тӀарикъат абулеб жоялъул кепкил бакӀалде ккезабула гъоб, къимат хвезабула нилъеца гъолъул. Гьелъ абуна: «ولذلك ترى أهلها يبخلون به», гьелъ дуда бихьулел гъолъул агьлу гъолдалъун барахщаралха. Абулеб жоги ишараялдалъунгуни абулареб, أدبا مع مولاهم, Аллагьгун цадахъ жодоца адаб цӀунух. Аллагьгун адаб цӀунун. وصونا للنفيس ما خولهم وأعطاهم. Аллагьас жодое кьураб багьа тӀадегӀанаб жо, жододе тӀамун тараб жо гьеб цӀунунгих. Гьанже нужеца халабех, жакъа нилъехъе Аллагьас багьа тӀадегӀан гьабун кьураб жоги, тӀамун тараб жоги нилъеца цӀунулев вугеви? ГьечӀеблъидалха. БичӀчӀанищ дудах? Я бицулеб каламалъулъ гуро, чурукалдаса чурукаб букӀа гъо бицулеб, рикӀкӀулеб букӀа цоцаде. Я хьвадиялъулъ гъоб гьечӀо нилъер, я адабалъулъ гъоб гьечӀо нилъер. Кин нилъеца гъоб цӀуниле, цӀунизе бугебиле? ГьечӀеблъидал цӀунизе. Гьелъ нилъ рукӀине ккола, нилъеца бицун гуреб, нилъ рихьиялдалъун гӀадамазул гъолде къас кколелдасан. Сайфулла Къадияс хъвадулев къуддиса сирругьу: «فاعلم يا أخي», дуда лъайила, дир вац, «أقامكم الله تعالى على المشاهدة التي تورث مكالمة». Аллагьас мун чӀезавеги мушагьада, Аллагь вихьулеб макъамалда магӀнавияб куцалъ, гьелда нахъ Аллагьгун магӀнавияб куцалъ кӀалъай мунажаталде мун вачулев. أنا في زمان سوء, нилъ ругила квешаб заманиялъулъ. 100 соналъ цебегух. لا يمكن الوثوق على نفوسنا, нилъерго напсазда божизе бачӀуларев. Нилъедаго божизе бакӀ гьечӀеб. فضلا على الغير, цогидазда кинила божулел, нилъедаго божизе кӀолареб бакӀалда ру. وقد قل الصادقون, тасаввуфалъул нухалда садикъунал хӀакълъунго дагьлъана. حتى لا نرى منهم أحدا, нилъеда гьел садикъуназдасан цониги чиги вихьулев гьечӀо. Нилъер жив-живасда ккола жив садикъин абух. Жив-живасдах. حتى صار بحيث, лъугьинеги лъугьанила гьеб куцалъ, لو قال أحد, цуяс абунани, كثرت البدعة, цӀикӀкӀана, وذهبت الطريقة بالكلية, тӀубараб куца тӀарикъатги гьалин, тӀарикъат гьечӀин абунани, لساغ له أن يقول ذلك, гьедин гьесие гьеб абизе бегьулеб бакӀалде ккун бугила хӀал. Жакъа нилъ ругеб хӀал бихьани, щибилан абила? Я. Гьеб тӀарикъат киб бугебилан абуни, гурищха? Щиб жо гьеб? Киб гьеб бугеб? Бихьизабеха тӀабигӀат, бихьизабе гӀамал абуни, щибилан абилеб? Я. Абу Сайфулла Къадиясул рай. اللهم نعم ила, إن الفتنة عمت من هؤلاء الجهلاء, гьал жагьилзабасан фитна гӀамлъанил. الذين, гьединел гьел, يقمعون أساس هذه النسبة العلية بالكلية, тӀубараб куца жодоца тӀадегӀанаб тӀарикъаталъул нисбат бахъулел руг. بزعمهم أنهم مؤيدون, жодоца дагӀба бан жал гьеб щула гьабулел ругелин абун, батӀа-батӀиял жал тӀарикъаталде цӀикӀкӀизарун гурищха? БатӀа-батӀиял жал гьарун. ولا ريب أن هذا من أشراط الساعة, щаклъи гьечӀила гьаб ахирзаманиялъул гӀаламатасан букӀин. وأن كثرة المريدين, муридзаби гӀемерлъи, من تلك الأشراط, гьеб ахирзаманиялъул гӀаламатасан бугин абун. Щай ахирзаман, хвараб заман. ХӀакъикъаталда мурид абулев чи ккола гьимматги бугев, кӀварги бугев, ижтигьадги бугев, цӀакъ бахъиги бугев, Аллагьасукьаги хӀинкъулев, къасе вахъун гӀодизеги гӀодулев чи гурищха кколев мурид? Гьанже хӀакъикъаталда къукъаби нилъер лъугьараб заманиялъ гьагъал сифатаса гӀицӀаб, ахирзаманиялъ гӀаламатасагуни цоги жо абизе рес бугеби? Я, гьечӀеблъидалха. لما أنهم يثبون إليها وثبة الأسد على الفريسة, дов чаналдаде гъалбацӀал гӀадин кӀанцӀуна чӀулал тӀарикъаталде, ويكتفون باسم المريد فقط, цохӀо мурид абураб цӀаралдалъун гӀейги гьабулел. ЦохӀо муридха. Гурищха? Дунха мурид вуг. Гьан щиб хос дур гӀамал? ХӀалал-хӀарамалда кьу батӀалъи гьабулищ дуца? КӀал-мацӀин хӀавасал цӀунулищ дуца? ЧӀехӀиязул адаб бугищ дур? Аллагьас гьабулеб гӀибадаталъулъ рукну-шартӀ убай бугищ дур? Фаризаяб жо лъазабун бугищ дуца? Ккеларищха? ЦохӀо имамас лъалараб гӀоларелъул какил арканалги шурутӀ жучаз лъазе кколеб жо буго. Бугищ лъазабун? ЦӀехез бегьилари? Я. Бегьулелъидалха. ويظنون أن ذلك تجاوز من القنطرة, гъоздаги кколила гьеб жуя цохӀо цӀара жал сираталаса улин абун, гьайгьат, кисайилан. Гьанже устарас русун дур алжаналъулъ уна. Машааллагь. Цинги дал хулафалги цогидалги хӀинкъарал щибабиз. АсхӀазар рукӀун цадахъ. Ле, цо кӀиго тӀарикъа тӀухьуда цо жо бугилан гьабун Канада богъобги хьвадизе бегьуларо ас. Миллион буго гъолдасаги хӀинкъи кьулел асхӀабзабиги ру хӀинкъарал, доб щивда бихьулареб? Доб бихьизе бегьилари? Я. Яги Къуръаналъул аятищ духъе бачӀун буго гьедин, яги аварагасул хӀадис биш буго къатӀияб гьедин, гъобги гьечӀеблъидал. Гъобги гьечӀеблъидал, гьедигӀан нилъеца игӀтимад гьабиз. Гьайгьат, кисайила, إن الله مواقف. Гьелъиейила, гурищха, гьеб сират бахиялъе чанго бакӀал ругила мавакъифал. ГьедигӀан бигьаго бахулеб жо бугеби? Кида уцин гьечӀо. Просто щетӀаца мех-мехалъ внушение гьабула чиясе. Внушение. Долго салафиязе гьабулеб киниги цо кӀиго Къуръан хӀадисги лъазва, дудаги ШафигӀиясдаги кьу батӀай щиб бугеб. Гьанибехун ав цоясеги цохӀо тӀарикъаталъ лъугьанила мун. Ай, дунха цӀунаро, чаддин мусул алжаналъулъ лъезе вуго. Машаллагь. Я, бигьаго гьечӀи? Цинги дол хулафаалги, асхӀабзабиги, алжаналъул рухел бицарал асхӀабзабазул хӀинкъиги, добги, добги, доб чи кибе рехилев? Рехизе бакӀ гьечӀелъидал. Нилъ рукӀине бегьуларо, ражаалъул жалаздалъун ккуккун хавф кӀучараллъун, хавфалъ хӀинкъизарун ража кӀучараблъунги. Нилъ рукӀине ккола, кӀиябго хӀалтӀизабун самолеталъул мисалалда кӀиго кваркьида буржулел хӀинчӀалъул мисалалда ружулел. РукӀине ккеларищха? Гьеб кинабго рекъезабизе кканани гӀелмуги лъайги къварагӀула, дов гӀелмуги лъайги вегун рукъовги вукӀун, добги чиясе бачӀинищ? Гьебги бачӀуларо. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, вацал. Жакъа къуялъ къварагӀараб жо гьеб буго, ихлас бу жакъа къуялъ къварагӀараб жо. Диналда нахъасан фаваидал дунявиял хӀасуллъараб мах лъугьараб базар буго гьаб. Коммунистаз къакъалеб махалъ, гьал базразул нусилъа цо процент букӀичӀо. БукӀанищ, АхӀмад-хӀажияв? БукӀичӀо. Коммунистаз къакъалеб мах. Гьанже гъоб динияб рахъалдеги хъулухъалги рачӀана, цӀаралги рачӀана. ГӀудилаго чанго чи хвараб заманиялъ хӀежалде ине щолар руго. ЛъагӀалида жаниб щущунуха гӀумрабазе, хӀежабазеги инеги щвана, гьеце цогидабги щвана. Гьеб махалъ рес букӀуларо ананият бижичӀого. Ананиятха, дун, дун, дун кинавго вахъичӀо. Амма нахъеги абулев, тасаввуф, тасаввуфалъул тӀухьдузда жаниб рехсухъе, жакъа нилъеца гьабулеб сураталда бугеб жо йохъ. Бугеб жо гьечӀо, бичӀчӀулеб ружада. Хьвадиялъул рахъалъги, гӀамал-тӀабигӀаталъул рахъалъги, цогидал рахъалъги. Кинха дица гьав абилеб бугин абун, гьабсагӀат 100 проценталъул хал гьабураб маха букьараб машгиталда 90 процент букӀула херал гӀадамал. Херал гӀадамал. Гьагъа молодой суета абулел чи гъура рукӀуларо гъол, гъол кьижун бусада рукӀула гъол. Букьарасда лъала. Букьарасда лъалеб жо бугеб. Нилъер дагӀбади къацан дигуро къварагӀун буго, нилъер къварагӀун буго гӀамал бихьизабизе. Неца кидаго абула. Гьазги бихьизабе, дозги бихьизабе, дол цуязги бихьизабе, хасго рогьалил каказдеги рачӀун, мунафикъин абураб цӀар аварагас жодода чӀвараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жодода чӀвараб цӀарги бахъун нахъе. Гурищха? СахӀихӀиял хӀадисаздалъун жиб чӀараб. Гъобги бахъун бихьизабе. ГӀелмиял дарсазе рачӀа. Гурищха? Лишний жо тун Аллагь рехсе, хӀарал-хӀарамалда гьоркьоб батӀалъи гьабе, ва цо-цогидаб гьабе, гьеб жоялда абула тасаввуфинав. БичӀчӀана гури. Цинги гьанибехун гьаз хӀадис бицана, бетӀер гӀадал гьабуна, гьанибехун тасаввуфалъул бицана, бетӀер гӀадал гьабуна, куду бусизе гӀамал цунигиязул гьезиги гьечӀо, я дармилъ гуро, я къутӀи-къаялъулъ гуро, я цоги жоялъулъ гуро. Цинги нилъеда лъазе ккола гьединан биххичӀеб дин цоги жоялдалъун биххизе рес буги? Я интернеталда жаниб цо-цо хъвалеб батула, фальшивый диналъ атеизмаялъ гьабичӀеб зарал гьабулин обществоялъ, фальшивый диналъха. Гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо фальшивый товарлъун, нилъ рукӀине ккола нилъеца хӀакъикъат хӀакъ гьабулелъун, нилъ нилъер мурадалде щвезе нилъее букьанани. БичӀчӀана гури.